Gördüğün için de böyle standlar yapacağım toprağım. Gereceğim renkli brandaları. Her yerlerine de yazacağım üstlerine isimleri. Ali, Nurbanu'yu seviyor. Herkesler duysun görsün diyorsun öyle mi? Duymasın mı? Görmesin mi ya? Bak bir de kırın ortasına her renkten gül yaprakları atacağım. Böyle yarım için güllerden rengarenk bir yol. Her renk olmasın, kırmızı olsun. Niye ya? Şu rengarenk şöyle yedi veren sarı, kırmızı, turuncu, beyaz, pembe Allah ne verdiyse işte. Yolu aşk için döşüyorsan kırmızı olsun. He, kırmızı. Sen çok biliyorsun bu aşk işlerini değil mi toprağa? Bana akıl vereceksin, söyletme şimdi ben ya. Ya oğlum uydurmuyorum, Fatma ana söyledi. Ya öyle çarparlar adamı işte, Allah'ın sopası yok. Fatma Hanım dedi. He? Ali'nin kır düğününde her yer kırmızı mı olsun dedi. He? O dediyse her türlü. Yaparım. Bilirsin kardeşim. Yapamam mı? Yaparsın. Yaparım. Vay, vay. Hepsi kırmızı ha. 5 kuruş fazla olsun, ille de kırmızı olsun. Tamam, o iş bende. Nurbanu'ya söyleme ha. Sürpriz. Ne diyorsun Toprak? Oldu gibi ha? Ali daha çok işimiz var. Hadi abi ağzın çalışmasın, elin çalışsın hadi. Demek ki şanslı bir gün.